posachedwapa tikupasirani nkhani zimene zawerengedwa lero lino pa wireless yakanema ya Times, ndipo owerenga nkhanizi ndi Matrida Majawa lero lino pa 10 January 2025. takhalani pompo kuti mumvesere. wa bungwe la Mera Henry Kachaje pa nkhani ya vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto okhudzidwa pa mlandu wa ndalama zokwana 33 billion kwacha wa Press Corporation awapasa sabata zitatu kuti apereke umboni. Ndipo mu nkhani zina, mkulu wa asilikali ankhondo wauza asilikali mdziko muno kuti akhale tcheru pomwe dziko lino likukonzekera chisankho. Tili ndi izi komanso zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Anathambisa mkulu wa bungwe la Mera Henry Kachaje ni mafunso atanena kuti mafuta ayamba kupezeka kuyambira pa 20 January. Iwo adawafunsa Kachaje ngati adzatule pansi udindo wawo mafuta awo ngati sapezeka, zomwe zinapangisa mkulu wa Merayu kubwenza mawu ake. Pakadali pano mkulu wa bungwe la NOCMA Clement Kanyama wati mafuta akubwera. Kathe Maulidi ali ndi ripoti lomwe akuwerenga ndi Malenga Chiyenda. Akanyama ati galimoto zomwe zanyamula mafuta okwana 3.5 million liters zafika mdziko muno, ndipo mafuta awa akuyembekezeka kufika m'malo omwetsera mafuta kuyambira Loweruka mpaka la Mulungu. Iwo ati pa magalimoto 260 omwe ikuyembekezeka kukanyamula mafuta kutanga, galimoto zokwana 13 zafika kutanga. Chinachitika chenicheni chonena kuti tosefe ngati Malawi tili ndi udindo kuti tizichitapo kanthu kuyesetsa kuti tizitumiza katundu wopangidwa mdziko muno kuti adzipita kunja kuti tikhale ndi madollars ambiri. Chimene chachitika ndichonena kuti dziko lathu la Malawi kuyambira nthawi ya COVID ija tinapezeka kuti madollars amene timakhala nawo ndi otsika kusiyana ndi zinthu zimene zikufuna ndalama yakunja. Ndizotsatira zake ndizonena kuti ndalama zakhala zisakuperekedwa mokwanira ku makampani amene amagula mafuta. Mkulu wa Mera Henry Kachaje ati ntchito yobweretsa mafuta awa ikuyembekezeka kutenga masiku apakati pa 25 ndi 30. Iwo apenekera kuti vuto la mafuta litha kuchepako pofika sabata yamawa. Ndinene tsopano monena kuti pakadali panopo pali chiyembekezo chabwino chifukwa dziko la Malawi lidagula mafuta shipi yonse, tidatenga mthungala yonse nkungogula mafuta pafupifupi 51.5 million liters. Mafuta awa ngokwanira kuti akhozomwetsa dziko lonse kwa mwezi wathunthu. Koma chimene tikuchita nchoti sitikungodalira mafuta okhawa amene abwera mwa Chingerezi timangoti tangowagula mwa emergency, tawagula chifukwa choti tinali pampanipani pafunika pabwere mafuta. Umu ndi momwe wa pampando wa komiti Awerani Chilenga analankhulira atakumana ndi mabungwewa. Mafuta ndi ochipa kwambiri ku Malawi kunoko, kusiyana ndi ku Zambia, kusiyana ndi ku Tanzania, kusiyana ndi ku Mozambique. Mafuta akabwera mene tikunena kuti 20 January mafuta awa angobwera ku Mozambique kugula kupita nanga si ochipa, ndiye kanthawi kakang'ono mafuta athu. Mafuta amene ofetikadagwirisa mwezi wathunthu mupeza kuti tagwirisa 20 days mafuta atha, mafuta 10 days wosapita ku Mozambique, mafuta 10 days apita ku Zambia. Ndiye mafuta aja akakwera kuti mtengo ufanane ndi maiko anzathu, muziona kuti mafuta aja akakwera mdziko muno azikhala athu a ife tokha. Siti kuti akweze kuti apange profit yayi, akweze kuti mafuta asamasowe, anthu asamavutike. Dziko lino lakhala likukumana ndi vuto la mafuta kuyambira chaka chatha. Mbali ya boma pa mlandu okhuza malonda amafuta a galimoto ku bungwe la NOCMA yati yatsala ndi mboni imodzi. Uwu ndi mlandu omwe ukukhuza mtsogoleri wa chipani cha AFORD, nduna yakale ya zamphamvu a Newton Kambala, komanso yemwe anali mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino a Chris Chaimabanda. Lachisanu mboni ya boma yachitatu makamaka yemwenso anali mlembi ku ndunawo wa Patrick Matanda yatsiriza kupereka umboni wake. Akhumbo Soko ni mmodzi mwa maloya oganiziridwa ndipo akuyankhula ndi Rebecca Chincheka Matemba.
nduna ili ndi ntchito zimene imene kuti igwire. Malamulo amanena kuti nduna ikuyena kupanga zakuti. So mukawerenga malamulo a dziko lino amanena ndi tumwa chuchu ntchito imene akuyena kugwira anduna. Nde timafati ngoonesa kuti zimene amachita akambala sikuti unali kuphwanya malamulo, sikuti kapena afuna chita za chinyengo, amagwira ntchito yawo. Amayenera kuti ayang'anire onse amene ali pansi pawo kuphatikizapo akunokuma. Chifukwa mafuta akasowa mdziko anthu samatukwana anthu akunokuma, amatukwana president ndi nduna. So iwowo ali ndi udindo onesesa kuti zonse zamafuta zilongosoke zotunena ife. Koma mmodzi mwa oyimira boma pa mlanduwu a Imran Saidi wati akambala anadutsa malire awo ndipo analowerera ntchito yomwe si yawo. Mafunso muja mudati mumvetsere bwinobwino amafunsa onena kuti kodi anduna ali ndi ntchito yoyang'anira ntchito zonse zimene ministry yawo ili nayo. Iwo amavomera kuti zoonadi ali ndi ntchito zosiyanasiyana ngati kuyang'ana kuti kodi zonse zikuyenda bwino, koma anatsindika pa mfundo imene yonena kuti zonse zakuyenera apange pansi pa lamulo, and amene amapanga ma nitty-gritties pa ground amakhala ma departments ndi ma center ma MDAs kapena mapala state ngati mene NOCMA. So NOCMA yo ili ndi ntchito yake imene imayendera, ndipo anduna ambone aja anatsindika onena kuti zonse zimene a minister akanafuna kuti zichitike, koma zonse zimene kuti zichitike pansi pa lamulo. Ndipo bwalo lokumva milandu ya pantchito apereka sabata zitatu kuti mbali zokhuzidwa pa mlandu ofuna chipepeso cha ndalama zokwana 33 billion kwacha kuchokera ku kampani ya Press Corporation Limited zipereke umboni. Wachiwiri kwa wapampando wa bwaloli Atamanda Nyimba ndi wapereka masikuwa. Akuluakulu akale atatu a kampani iyi a George Partridge, a Bernard Ndao komanso a Elizabeth Mafeni akufuna kampani iyi wapase ndalamazi atikamba kuwachusa ntchito mosatsata malamulo mchaka cha 2021. Kampani iyi inapereka kale ndalama zokwana 179 million kwacha kwa Ndao, 448 million kwacha kwa a Mafeni komanso 452 million kwacha kwa a Partridge kutsatira kuchosedwa kwawo pa ntchito. A John Sus Banda ndi loya wa odandaula ndipo akulankhula ndi Benadera Chiwandamiya. Omata maliza yonchimu ife ya kota atipatsa 21 days tonse ine ndi anzanga amene Press Corporation kuti tipereke pachizungama submissions. Ma submissions imene timangopanga umboni umene wapereka kunoku timapanga analyze komanso malamulo ndikuyuza court ife mwedi kuonera ifero nangati mwina aperekedwe apatsidwe chipepeso cha makuti. Anzanga asambali nawonso ndi momwenso aonera umboni ndi momwe malamulo nawonso akwadziwiranso nawonso apereka umboni wawo, aperekanso analysis yawo pachizungu kuti court ino ipange chigamulo kuti kodi itsata ziti. So kuti court itsata za ife kapena za PCL, court ionanso nayo imadziwira malamulo kuti ife tikuona ngati kuti chipepeso cha anthu awa chikhale mwakuti. Yemwe akuyimira kampani ya Press Corporation pa mlanduwu a Patrick Mpaka wati mbali yawo yapereka umboni okwanira osonyeza kuti akuluakuluwa analandira kale ndalama zokwanira pa ntchito yawo. Timapitiriza kumva umboni pa nkhani imene George Partridge, Mai Mafeni komanso Bernard Ndao anadandaula kuno ku koti kuti anachosedwa ntchito mosasata ndondomeko. Ndiye mu Oktoba kumuja munatuluka chigamulo kuti pamene funso limenelo linayankhidwa mwakomera, ndiye funso limene likuyankhidwa lero pa zimene zinachitika kuyambira last week ndi lero njo tino akoti aone kuti kodi pali chipepeso china chilichonse chimene akuyenera kulandira. Ngati pali chipepeso chikhale cha ndalama zokwana zingati. Boma la Britain lati ndilokhutira ndi njira zomwe boma la Malawi likuchita polimbana ndi zotsatira za mavuto amene anadza kamba kakusintha kwa nyengo. Wachiwiri kwa kazembe komanso mkulu wa chitukuko ku ofisi ya ukazembe wa Britain kuno ku Malawi a Olympia Wereko Brobe ati dziko lino lagwira ntchito yotamandika pokonzanso zomwe namondwe wa Fred adawononga mchaka cha 2023. Ndolankhani wathu Innocent Kalikokha walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Sam Banda Junior. Awereko Brobe anatsindika kuti dziko la Britain ndilozipereka pothandiza kulimbana ndi mavuto osiyanasiyana omwe akuta dziko lino kamba kakusintha kwa nyengo
monga njala. Malinga ndi Awereko Brobe, boma la Britain lithandizanso kutukula chuma cha dziko lino maka polimbikitsa kuti boma la Malawi lizitumiza mbewu zake ku mayiko akunja zomwe zithandizire kuti dziko lino lizakwaniritse masomphenya ake a 2063. Mchaka cha 2023 USAID kuzera ku bungwe la Give Directly linathandiza mabanja omwe anasamukira ku derali ndi ndalama zapakati pa 300,000 kwacha ndi 1.2 million kwacha pa banja lililonse kuti limangire nyumba. Mkulu wa bungwe la USAID Pamela Fessenden anayamikira anthuwo popanga chiganizo chosamuka ku malo a ngozi. Mawu ake Mfumu Karonga anathokoza boma komanso mabungwe osiyanasiyana kamba kathandizo lomwe akhala akulandira. Iwo apempha boma komanso mabungwe osiyanasiyana kuti awathandizeko ndi madzi abwino komanso sikimu ya ulimi wamthirira kuti athane ndi vuto la njala lomwe lakhala likuwasautsa. Uri wapezeka chimene ndikupempha ine ndionena kuti kutakhala kuti kwapezeka mwayi olima masikimu fanena kuti lakhala kuti tikulima skimu udziwa skimu ikula yake umachita kungolamulira tilibe kunena kuti lero kulidziwa umachita kulamula lero ndibweretse madzi lero madzi sindikuwafuna nde kuti moyo utha kuyenda wabwino fanya kuti zaka zitha kupitirira mvula osanani kodi kapena madzi kuja osaphwa minda yathu nde kuti takhala choncho nde kuti zaka zambirimbiri ife tikati kuwabe dziko la Malawi njala tinasamuka zimene sizingakhale zonayo fanya kuti ngati anthu amalima akwena adzilimabe basi. Mmodzi mwa omwe apindula ndi thandizoli a Christopher Bingala anathokoza kamba ka nyumba yabwino yomwe anamanga ndipo anagwirizana ndi Mfumu Karonga kupempha thandizo la zipangizo za ulimi kuti athane ndi njala ponena kuti amadalira kuotcha makala kuti apeze zosowa pa miyoyo yawo. Mkulu wa bungwe la National Economic Empowerment Fund NEF Humphrey Jetseni wati pakadali pano akwanitsa kupereka matumba a ngongole a fetereza kwa alimi 40,000 zomwe zikuyimirira 10% ya alimi omwe ili kufuna kuwafikira ndi feterezayo. Jetseni atinso kumbali ya ngongole ya ndalama akwanitsa kupereka 20 billion kwacha zomwe zikuyimira 20%. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Mese Matonga. Jetseni anati kusowa kwa fetereza mdziko muno ndikomwe kwachedwetsa kaperekedwe ka fetereza. Umabewu anati bungwe lawo likuchita chothekera kuti pofika kumapeto kwa mwezi uno akhala atapereka fetereza kwa alimi onse omwe ali pa ndondomeko ya ngongole ya fetereza. Tikamafika tsiku la lero alimi amene athandizidwa akhoza kumathamangira chakuma 40,000 ndikuti we are looking at 10%, tikuyang'ana pa 10% yokha. Koma tindichikhulo chonena kuti mwina tikamafika mwezi kumapeto kwa mwezi uno ngakhale 50% ya alimi tikhoza kukhala titafikira chifukwa tikupereka ndalama komanso fetereza chonena kuti zinthuzi ziyesetse kufulumira kuwafikira anthu ambiri. Mawu ake nduna ya malonda a Sosteni Gwengwe apempha alimi omwe akulandira ngongoleyi kuti agwiritse ntchito bwino fetereza ndi cholinga choti apindule ndi chakudya chokwanira. Iwo anati alimi ayembekezere kuti boma lichulutsa ndalama zopita ku ndondomeko ya zaulimi mu ndondomeko ya zachuma yomwe ikubwerayi. Ifeyo tionetsetsabe kuti tiathandizire anife kuti budget yawo ya program ngati imeneyi ichulukire kuti pamene boma likuyikamo ndalama yokwanira mu NIF komanso yowo ndi business imene amapanga akatolera ndi chongola dzanja chimene amakhala nacho tikhani ndalama za nkhani zimene titakufikira klabu iliyonse chitipa tunsanje nkulimbikitsa nkhani ya ulimi kudzera mu program ngati imene yayambikayi. Ndipo Mfumu Kalumbu inayamika kamba kathandizoli. Munthu choyamba kukhala pakhomo wopanda chakudya pati khomo sipakhala paulemu komanso nimadziwa kuti munthu akakhala kuti alibe chakudya amalusa ngati gawo choyamba chifukwa cha njala. Tsono lero kubwera kudzalipatsa fetereza uyu ndi mwayi waukulu chifukwa chakhala tikusoweka mwayi umeneyo. Bungwe la NIF likuyembekezeka kufikira alimi okwana 400,000 ndi ngongoleyi pofika kumapeto a mwezi uno. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane kuchokera kuno ku Kanema wa Times TTV.
tipitiriza kupatsirani nkhanizi zikangotha izi. Palendo wati milandu yokhuza kuzembetsa mnyanga wa njovu inatsika ndi 47.8%, pomwe milandu yokhuza kuzembetsa ngaka inatsika ndi 38.8% mchaka cha 2024. Chaka chatha akuti milandu yokhuza kuzembetsa ngaka inalipo 17 ndipo anthu 12 anamangidwa, pomwe mchaka cha 2023 milandu yokhuza ngaka inalipo 18 ndipo anthu 31 anamangidwa. Zambiri mulipoti la Patience Lunda. Malinga ndi undunawo, milandu yokhuza nyanga za njovu inalipo 10 ndipo anthu 17 anamangidwa mchaka cha 2024, ndipo mchaka cha 2023 milandu iyi inalipo 14 ndipo anthu omangidwa analipo 21. Mawu ake ofalitsa nkhani ku unduna wa zokopa alendo a Joseph Nkosi anati kutsika kwa chiwerengerochi nchifukwa choti amazindikiritsa anthu zakuipa kwa mchitidwewo, komanso iwo amakhazikitsa malamulo oteteza zachilengedwe. Powonjezerapo, undunawo wati ngaka 11 zinapezeka, komanso nyanga za njovu zolemera 92.6 kg nazo zinapezeka. Poyankhula pa izi, oona zofalitsa nkhani komanso maphunziro achilengedwe ku bungwe la Wildlife and Environmental Society of Malawi WEZIM Oswald Bonongwe anati undunawo ukufunika kupitiriza kugwiritsa ntchito ndondomeko zomwe zinathandiza kuti milanduyi ichepe kupita mtsogolomo. Abonongwe anonjezera kuti milandu yokhuza chilengedwe imasokoneza ntchito zokopa alendo zomwe zimathandiza dziko lino kupeza chuma. Milandu yangati imeneyi ikamapita patsogolo ngati dziko limakhuzidwa kwambiri munjira yonena kuti mwachitsanzo pamene anthu akupha nyama zakuthengo, zimene zimatanthauza kunena kuti ndikuti alendo amene amabwera kunoko anthu kubwera zaone nyama zimenezi sabweranso chifukwa choti nyama zikhala zoti kulibe. Kafukufuku okhuza milandu ya chilengedwe kuchoka mchaka cha 2017 kufika mchaka cha 2023 wa dziko lino unaonetsa kuti anthu opitirira 600 anamangidwa, 500 anagamulidwa ndipo matani 2 anyanga za njovu analandidwa. Kafukufukuyu anaonetsanso kuti milandu yochepa inali ya mchaka cha 2023. Mkulu wa asilikali ankhondo General Paul Valentino Phiri wauza asilikali mdziko muno kuti akhale tcheru ndi anthu omwe angamachite za upandu ndi kubweretsa chisokonezo pomwe dziko la Malawi likupita ku chisankho mwezi wa Septemba. Aphiri atinso asilikali akuyeneka kupewa kugwiritsidwa ntchito ndi andale koma kutumikira Amalawi kwinako akutsatira malamulo. Kuchokera ku Mzuzu, Sam Kalimirali ndi nkhani yonse. Aphiri amayankhula izi pa mpikisano wa chaka chino wa asilikali wothamanga umene unachokera ku Mzuzu, omwe unabweretsa pamodzi akuluakulu ku mabalaks onse komanso asilikali wamba omwe amakonza masewero mdziko muno. Mkulu wa asilikali ankhondoyu wachenjeza kuna kuti iwowa mogwirizana ndi apolisi sadzalekerera Amalawi omwe sakonda dziko lawo, omwe azibweretsa mkwiyo pakati pa anthu komanso mantha pomwe Amalawi akuyembekezera kuvota pa tsiku lovota komanso akadzavota. Mpofunikira kuti asilikali athu amvetsetse kuti agent wa chitetezo ndiwo, ndiye ngati alibe uthenga umenewo mwina pakhoza kukhala ovuta magwiridwe awo antchito. Ifenso tiyesetsa kuti tizikhala ndi maphunziro, tili nawo maphunziro koma kuwakumbutsa ngati ma refresher kapena ma in-house training. Iwo kenaka alimbikitsa asilikali kunena kuti aonetsetse kuti matupi awo ndi amphamvu pomachita majowajowa ndi mafizo ena pokonza matupi awo. Iwo anachenjeza kunena kuti asilikali omwe matupi awo sakukwanira kukhala msilikali kunena kuti akhale ndi chidwi chokonza matupiwa. Sindofuna asilikali mimba mpaka nogunda pasi sizitithandiza, nanga amene olokukabwera nkhondo adzatithandiza akathamanga. Yemwe amayankhulapo pa nkhani zosiyanasiyana amodzi Mkandavire anayamika asilikali MDF kamba kopereka chilimbikitso wa Malawi pa nkhani zachitetezo, koma anena kuti uthengawo upitenso kwa iwo kunena kuti atumikira Malawi. Anthu ena mdziko muno akhala akumachita zipolowe zokhudza ndale kuyambira chaka chatha, ndipo izi malingana ndi anthu ena akuti zili ndi kuthekera kosokoneza chisankho chikubwerachi.
Bungwe la Teeth Savers International Malawi lathandiza mawanja 266 am'mudzi mwa Kamundi ku Kasungu omwe anakhuzidwa ndi ngozi ya dzidzidzi yomwe inadza kamba ka mvula. Mawanja awa alandira matumba amafuta makamaka aufa wa okwana 20 kilograms omwe ndi ndalama zokwana 9.9 miliyoni kwacha. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Polankhula pomwe amapereka thandizo, mkulu wa bungwe la Teeth Savers International Malawi Alfred Sambani anati mphepo ya mkuntho ya cyclone Chido yomwe inadza mdziko muno yaononga madera ambiri ndipo zotsatira zake zikuonekabe mpaka pano. Vuto ndi ripoti linachonga mu kunaoneka anthu oposa 500 ndamene agwidwa vuto limene likudera lino. Ndiye ifeyo tangofikira kutheka la amene tafikira tipempha anthu amene akhoza kukhala ndi kuthekera wakonzera manyumba kumene kandi chakudya monga tinapangisosowa ziwiya za nyumba amene angakwanitse tikuwapempha tikuwamema kuti abwere otatsaso njira imene tinatsata ifeyo kudzera ku mafumu the direct beneficiaries zikhoza kukhala kwambiri. Agulupu Akamundi anati thandizoli ndi thandizo lalikulu lomwe lipereke chithandizo chofunikira kwa manja omwe anataya chuma chawo komanso nyumba zawo kudera lawo. Chithandizo chimene chafika lero ndi liwosangalala kwambiri chifukwa anthu ena amene mwapungulako ndi ambiri kuti amenewo amatha kukhala ndi njala kutulukapo mpaka kulowa malingana ndi mmene zinthu zilili akuyesetsa kuyang'ana maganyu koma nthawi ino maganyu akuvuta ifoti ndalama January imakhala ndi yovuta kwambiri. Catherine Chayanika ndi mmodzi mwa anthu omwe anapindula nawo pa thandizoli. Nyumba zathu zaonongeka, zina zagwa, ena avulala. Panopo ifeyo chakudya chidawonongeka ndipo sadziwaso kuti Mulungu wadutsira kwa amene atithandizirawa tikuyika m'manja mwawo kuti ambuye awadalitse ndipo pamene achotsapo aonjezere ndipo ifeyo ndife okondwa kopambana chifukwa atichotsa mavuto athu onse nkhawa zathu zonse tachoka. Manja opitirira 500 ndi omwe anakhudzidwa nawo pa ngoziyi. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Aphungu a ku nyumba ya malamulo athandiza mkulu wa bungwe la Mela Henry Kachache pa nkhani ya vuto lakusowa kwa mafuta a galimoto. Okhudzidwa pa mlandu wa ndalama zokwana 33 billion kwacha wa Press Corporation awapatsa sabata zitatu kuti apereke umboni. Ndipo mu nkhani zina mkulu wa asilikali ankhondo wauza asilikali mdziko muno kuti akhale tcheru pomwe dziko lino likukonzekera chisankho. Mulali ndine Matilda Majawa, usiku wabwino. Times ndipo nkhani zimenezi zachitika kapena zawerengedwa lero lino pa 10 June